Vbe ọ rre Nigeria, vbe ọ rre 14 years. Ọtuẹn wan, ọtuẹn gu mwẹ guan vbe ẹdẹrẹ, ọtuẹn gu mwẹ guan. Iwẹ ne Ifeko a ta ni talẹ ya dọkpa. Wẹ ne ọ lovbiẹ ke ẹwe, wẹ ne ọ rhie doggy ne ẹwe vbe Nigeria, u rre 14 years. Iran wẹ ọ si ẹre ne ẹbọ na kpokpo ẹre, wẹ ne ọ gha mu doggy ne ọ gha lovbiẹ ke ẹwe, ọmọ zuọ, uhunmwu ne ọ gbe kọla, wa vbe Juliet Agbọntan. Ohan ma muẹn, orhirhi ma gbe kuẹ Juliet Agbọntan, wẹ na ladian na sọn. Wẹ na rẹn wẹ ọtiọnmwẹ ọmọ zuọ ne kherhe tie mwẹ nẹ. Vbene ọ ya rhie doggy ne ẹwe vbe ọ rre 14 years, ya do tale ya vbe ẹre na. Ya do tale ya vbe ẹre na. Vbene ọ ya lovbiẹ ke ẹwe, vbene ọ ya rhie doggy ne ẹwe, wa gu mwẹ ide ban do talọ. Ọmọ zuọ, a gbọ vbiẹ uhunmwu, wa vbe Juliet, ne ọ ma miẹn agbọn rre. E Juliet, wa vbene uwa na ma bẹ vbene u kọn ẹ Juliet. Juliet, ma bẹ vbene u kọn ẹ. Ivbi mẹ rre de, iran do tu mẹ, but wẹ ma sẹtin, ọ wẹ nọ rre owa ma sẹtin do tu wẹ since 30 years. Uwẹ ashawo kọn gbe, ashawo ghi kọn, ashawo kọn gbe. E Juliet, ma bẹ agbọn wẹ. Ne uwa ya ladi, uwa lẹ uwu ebiebi gu mwẹ guan, ẹn Juliet, u lẹ uwu ebiebi wa gu mwẹ guan, ohan ma mu orhirhi ma gbe kuẹ. Ohan ma mu orhirhi ma gbe kuẹ wẹ. Wa gu mwẹ gha gugu. Wa gha. Ẹn? Juliet Agbọntan. Wa o, wa vbe wa na 33 years vbe ẹvbo ebo, ne ọ ma sẹtin mu ovbi ẹre la ẹvbo ebo. E bride price rre uwẹ uhunmwu. Ẹ te bride price rre uwẹ uhunmwu, Juliet. Ọmọ zuọ ne ọ lovbiẹ ke ẹwe vbe Nigeria, ọ gha lovbiẹ ke ẹwe, ne ọ gha rhie doggy ne ẹwe vbe Nigeria. Ọ na suẹn lalọ wẹ ẹwe. Wa vbe tota, wa miẹn emwi ne uwa do tama Atiti, wa gheghe a tale tata toto. Ọmọ zuọ, ẹghẹ na lovbiẹ ke ẹwe vbe Nigeria, emwi do mu wẹ. Ẹ te wẹ gha so, u na gha rhie doggy ne ẹwe, wẹ na gha so. Ẹni iran baba ẹ mu wẹ, u lovbiẹ ke ẹwe. Wa du wa. Ọtuẹn nọkpia, ọ wẹ uwa lovbiẹ ke ẹwe, ẹwe na gha so, a ma kene ẹwe na so. Ẹwe na gha so, a ma kene ẹwe na so. Ẹwe na gha tie, u na gha gbe doggy irẹn wẹ unu san ọmọ zuọ. U rhie ke ladian, esẹgẹ na ladian unu sẹ ẹwe. Wa zua, mẹ wa vbe Juliet Agbọn gha rovbiẹ, ide ne uwa. N ka rhie evbare. Ọmọ zuọ, ọ ma mu wẹ vbe Juliet Agbọntan. Wọn tuẹn nọkpa kọlọ mẹ vbe ẹdẹrọ. Wọ tama mwẹ. Emwi bun ne ọ tama mwẹ, ma ta. Wẹ ne ọ gha, u rre 14 years, u na gha lovbiẹ ke ẹwe vbe Nigeria, u na lovbiẹ ke ẹwe. U na gha rhie doggy ne ẹwe, wẹ na gha te. Ka rhie evbare nẹ, ka rhie evbare nẹ ke gbuẹ. Uwa vbe Juliet Agbọntan, uwa na. Wa ma miẹn emwi, e Juliet ma miẹn emwi ta, ọ ya lẹ iwe biebi, ọ ma sẹtin fi te gbọn ne ọ do ya gu mwẹ guan. Vbene I duẹ, iran vbe fi te to ya do gu mwẹ guan. Gọdọ ladian uwu ebiebi ni, awọ ọkpa, awọ ọkpa ye. Ọyọkpa dẹghe, ọyọkpa dẹghe, ẹ kede titi, titi, titi. Ovbi ọkhan kere, ọ na gha lele ẹwe vbiẹ vbe Nigeria, ọmọ ọ na gha lovbiẹ ke ẹwe. Ọ na gha lovbiẹ ke ẹwe vbe Nigeria, ọmọ zuọ. Emwi, wa do mwẹ ivbi Ẹdo o. Ivbi Ẹdo, wa de ọgbobọ gbunu na hin. Ọtẹn ọmọ zuọ tama mwẹ, wẹ ọmọ zuọ gha lovbiẹ ke ẹwe vbe Nigeria. Hello. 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 Emwi ne u ta? U họn a? Ẹ. Mo baba. Ọdọ. Wẹ mẹ na ye, Ọmọzuọ gha lovbiẹ ke ẹwe vbe Nigeria. E picture ghe mu ẹre, mu ẹre, mu picture ghe rre. De ne mu ẹre. Ọdafẹn ẹwe. Ọdafẹn ẹwe. Gẹe. Avbe ẹwe ne ọ gha lovbiẹ ke na khin iran muẹn. No, no, no. Hello, wẹ mẹ miẹn picture ẹre? I ma bẹghe ẹse, mu ladian ẹse na. Wẹ ghẹ ya de, wa de vbe ọzẹkpẹ ban. Ọdafẹn, ọ gha lovbiẹ ke ẹwe vbe Nigeria, iran muẹn vbe ọ lovbiẹ ke ẹwe. Ọ na gha rhie dog nẹ ẹwe, ọ gha rhie dog nẹ ẹwe, wẹ na gha tu bẹ, bẹ, bẹ. Evba iran na baba mu oghi ye ekia ne tuẹ ladian vbe unu su e. Ekia ye tuẹn, esẹke na vbe a ladian unu sẹ ẹwe. Iye gele wa valẹ ẹwe. Ọ ma lovbiẹ ke ẹwe vbe Nigeria na. Ẹwe ma mu ẹko sha. Iwẹ iran muẹn, iran na do gbe ẹwe ni wa, iran gbe ẹwe ni wa. Iran wa wa nọ. Iran wẹ ẹwe ya biẹ ọmọ, iran wa wa nọ vbe ẹvbo ni. Ẹre iran khuẹ, iran na gha rrie izagagbo. Ọmọ ọvbokhan ya da ọvbokhan ne dẹghe fe. Ọmọ ladian nodẹ, vbe ọ yan do ta na. Ya. Ọnii iran ya guan wẹ baby ya, wẹ ọkpa ne ya dẹghe ni, ọ gha ladian baby ban. Ọ gha ladian wẹ baby ban na. Ẹ dẹghe mwẹ sẹ, erriọ khian, ọ miẹn ọkpa, titi, titi, titi. Okhuo ni ye mwẹ, ọ ya mwẹ gbe kua vbe owa. E girlfriend, okhuo ni e friend, ne iran suẹn ne vbe a guọghọ iran re. Ẹ na wa rẹn iwinna okhuo na wa kẹkẹ, Jehovah Witness na ọ na kẹkẹ vbọ. Juliet Agbota, wa kha. Ivbi mẹ dede tu mẹ 2 years ago, ivbi uwẹ nọ vbe Nigeria, wẹ ma to ama wẹ ọ do tu wẹ. Juliet Agbota, ovbi mẹ dede do tu mẹ 2 years ago, iran ma ghi rre nian. Ne uwẹ si a sister 33 years ago, ma tu ama do tu wẹ, wa bẹ tu kọ. Hello. Hello. Ọ ma guan. Juliet Agbota, nkan gbe. Nkan gbe Juliet Agbota. Ọ nọ tie, wa gha guan, I wa gele mwẹ wan. Ya, director. Eh? Wa kha. My brother, u gu mwẹ guan. Guan, guan, guan. Ya, wẹ, wẹ. Ọ sẹ wa gha guan, wa mwẹ wan. Wa mwẹ wan. Wẹ ne ọ do gi mẹ wẹ ivbi mẹ rre 2 years ago, mẹ na gha fi ẹwu moto. Wẹ iran ma ghi rre, a dẹdẹ miẹn ovbi mẹ, iran kpasi mẹ after 10 years iran na rre. Ẹ i ye iran fi iran rre, iran tobọ iran rre, iran do miẹn mẹ. But Juliet Agbota wẹ ho owa. Ọmọ ne uwẹ si a ye Nigeria since 33 years. Wẹ ma ya tuẹ, ọ ma do tu wẹ. Ọ nọ si ashawo mwẹ wan, wẹ egbe mwẹ vberriọ, ọ ma kiri wẹ te ta. Because ne ọ rre uwẹ egbe, ọ wọ sisẹ ọghe mẹ. Juliet Agbota. Lare, lare, lare. Arua o. Arua o, ne mwẹ ọkpa. Wa wu kha Juliet Agbota. Owu rẹn wẹ Ọmọzuọ lala ọba. Ah, Ọmọzuọ, ọvbokhan wẹ na finish wẹ. Ọ wẹ atiti ati ọla ọba, ọba, ọba. Ọ wẹ ma rẹn nẹ wẹ ọ lala ọba. Ẹ te kue ghi mu Juliet Agbota. Ide ya deba wẹ later. Ọdafẹn wẹ na la lu esagiẹn wu ọmwa vbe wẹ na admit ẹwo khin Juliet Agbota okọngbe. Ya do kpẹ nuẹn vbe na. Ya do kpẹ nuẹn. Evba na wa ta wẹ gele mwẹ wan okọngbe. U gua ru makeup, u gua fi tọ la ye, I mean, u gua ru. Emwi ya ne uwẹ dede, dede, dede nọ nian, dede nọ. Juliet Agbota. Ukọn. Wẹ na gha gbin igho ọdafẹn wẹ ọ lale esagiẹn ruẹ. Ufo ẹwia họn. Wẹ na gha admit wẹ, u ma siẹn nẹ wẹ ọ ma lale esagiẹn wẹ na wẹ ke, u na wẹ ọ lale ọba, u na wẹ ẹmwata nọ, agbọn ya rẹn wẹ ọ lale ọba. Ma vbe sa ashawo mwẹ wan, ashawo ghi kọn. Juliet Agbota, uwẹ, okhuo ne ọ biẹ ne imẹ mu divorce kpa, ọ ma divorce wẹ vbo? Wẹ divorce nẹ Juliet Agbota. Ne ekhue na, emwi ne ọ rre uwẹ egbe, emwi ne ọ rre uwẹ egbe. Ashawo, ọ wa sẹ ne ashawo na kọn, and ashawo a kha wian mwẹ wan, erha erha mwẹ kha, wa ashawo kọn sẹ vbe agbọn na. Erha wa ashawo kọn sẹ. Ma vbe emwi hia ne uwẹ talọ na na. Imẹ ọ feel mẹ ọ, ọ ya tama mẹ, mẹ ma ghe the video, wẹ na send ẹ gu mwẹ. Mẹ gha ghe the video nẹ ban. Ọmọzuọ ne ọ gha lovbiẹ ke ẹwe vbe ọ rre 14 years. Ọ na rhie dog nẹ ẹwe. Ẹdo na gha, ẹwe na gha so pẹ, pẹ vbe ọ rhie dog nẹ ẹwe. Iran na do mu ẹmwẹ vbe ọ lovbiẹ ke ẹwe. Iran na gbe ẹwe ni wa, iran na gbe wa, iran wẹ ne ẹ do biẹ ẹwe vbe, ne ẹ do biẹ ọmwa na gbọn vbe ẹwe, iran wa wa nọ. Ọmọzuọ ne ọ gha lovbiẹ ke ẹwe, ọ gha rhie dog nẹ ẹwe. Eghe nene Juliet Agbota rre, ghẹghẹ ọkpa mu emu rre ọkpa. Ma wẹ ni gotọ ni, ọ wẹ ni ru. Ọna wẹ ya gu mẹ guan wẹ biebi a o dan na nu mwẹ na. Ọmọzuọ ọ gha lovbiẹ ke ẹwe vbe Nigeria, ọ gha lovbiẹ ke ẹwe. Ọ na gha rhie dog nẹ ẹwe vbe onisan. Ọ na gha rhie dog nẹ ẹwe vbe onisan. Ẹwe na gha tu pẹ, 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 pẹ. Wẹ ne ọ ya mu ẹbọ rre do ghe mẹ ta. Ọtiẹn ne okpia tama mwẹ. Te, imẹ danmwehọ ẹre, Juliet Agbota wẹ na wẹ, ivbi imẹ rre 2 years ago, iran ma ghi rre. U na wẹ imẹ rre 2 years ago, it's a pleasure. 10 years iran ya kpasi mẹ a re. Iran na do rre 2 years ago, iran ma ghi rre, I'm happy. Erhunmwu ne imẹ na, erhunmwu ne imẹ na vbe Ẹdo cyberspace, erhunmwu ne imẹ na Ẹdo cyberspace wẹ, iye iran wẹ te iran must gba vbe 18 years, ke a diẹn ma gba. So, ọ wẹ vbo Juliet Agbota, ọ wẹ vbo since 33 years. Ẹ wẹ ya kpa vbe Nigeria. Ọmọ ne uwẹ si a vbe Nigeria, ọ ma sẹtin do miẹn uwẹ, wẹ ma sẹtin ya miẹn ọẹn. Wẹ ọ da gu mẹ guan Juliet Agbota. Ukọn gbe dede ne ọ biẹ ni ikpia nẹ. Expire kpekusu ne u mu khian, ekpekusu wẹ. Iran viọ ẹtu evba wẹ ẹbọ ne ọ ma sẹtin make ẹvbo ebo. E Juliet Agbota ne iran viọ ẹtu evba wẹ ẹbọ ne ọ ma sẹtin make ẹvbo ebo. Avbe emwa ne ọ condemn, emwa ne ọ condemn, ivbi Ghana, ivbi Igbo, ivbi Gogobiri, ọ gha lele ne agbọn ne ọ ma sẹtin ma wẹ. Ẹ Juliet Agbota, wa o, wa vbene u ru owa na, wa lẹ ye uwu ebiebi, wa lẹ ye uwu ebiebi, wa filo ukpẹ gu mwẹ Juliet Agbota, wẹ make up ne uwẹ gbe straight bun, ne uwẹ fi sọla da aro ne ọ fi sọla ya aro ọkpa nọ mwẹ ni, ọ khian fi aro ọkpa, ọ la ya rre aro ọkpa, rre aro nọkpa. Vbene uwa ya mu egbe wẹ ladian, vberriọ ne u do tota ẹkpẹti ugho ne u do gu mwẹ guan, na do bẹghe ẹre. I ma wẹ ne u zẹ ebo nian, because u gua zẹ ebo, zẹ do. Edede 90 years ne ekhue mu. Ne, ma bẹ agbọn, ma bẹghe ẹre. Edede 90 years ne uwẹ esi na. Wa bọ wan, wa gbọn. Ekia na ya wẹ wẹ vbe lalọ na, ekia na ya lovbiẹ ke ẹwe vbe aro, wẹ vbe lalọ Juliet Agbota. Fuẹn nuẹn. Wa wẹ wẹ, usun ẹwe ne ọ gha la, usun ẹwe ne ọ gha lalọ ni san, ne ọ gha ye ekia wẹ, ne ọ gha rhie dog na, nene usun ẹwe vbe iran mu ẹmwẹ na gbe na khin, nene ẹwe na khin na. Make una call people come o, make una come hear. Brother na call me that day, dey tell me say, wey Frank small, dey 14 years, he go dey sleep with goat for Ezekhen. Wey dey sleep with goat, goat go dey cry, meh, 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 meh. I come tell una later. I come tell una later. I come tell una later. This idiot, idiot and foolish boy. Come on, get inside. Ewe amuwa, useless woman wey you marry. Wey marry with Nigeria flag for his house. Now I go dey cut tonight, he marry. Now you talk to me. You no dey craze. Eh? Come on, get inside, Juliet Agbotan. You no dey shame. You see dey come out for live video wey born for four men. Iran wẹ gele mu ashawo. When the family of Frank see you the first day wey they see you for video call, wetin they tell you? They say you don too old for their pikin. No be so they tell you? This one wey no dey shame. Wetin you come tell them? Wetin you come tell them? You say you no, u ma khian ma we, u khian ma ugba o. No be so you tell them? You say you no old for kpekus, you old for face. No be so you tell Omozuo family, una gbe collar. Wa sun wu. Ne ekhue mu na ashawo ne ọ biẹ ni kpe nẹ. Ashawo ne ọ gọgọ vbe ẹvbo ebo. Ashawo ne ọ ma sẹtin ya tuo vbe ẹvbo owa. U ma direction wẹ, wẹ ọ da gu mẹ guan Juliet, ne ọ wa na Juliet Edede. U ma Joshua werra nian, u ma do owa, u ma deke na ghi la ye Ẹdo nian. Wẹ ọ da guan 33 years vbe ẹvbo ebo, a gba bẹ ye ua. Wa sun wu, I wa khin. Uwẹ ne ọ gin, ẹwia, a na khin na, a na khin na. Larre hia ta le ya fo. Wa ma rẹn, wa tie ẹvbo rre. E Frank Omozuo ọre 14 years, ọ gha lovbiẹ ke ẹwe. Ọ gha rhie dog nẹ ẹwe, ọdafẹn ẹwe. Ọdafẹn ẹwe. Ọ gha rhie dog nẹ ẹwe vbe onisan. Ẹwe na gha so, bẹẹ, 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 iran na do mu ẹn ginna. Esa, onisan na vbe a lalẹ, ekia na vbe, unu na, a na vbe a la, ọ vbe a lalẹ enusẹwe, ọ vbe a lalẹ enusẹwe, ọ ke rhie ekia yọ. Unu ne uwa ya. Hello. Thomas. Wa tọ yi. Wa tọ yi. Like this. Wa tọ. La uwẹ gbe mwẹ jọ ya tẹ mwẹ ọkpa. Emwi ọkpa ni ma like ne u ta vbe egbe okhuo na. Ẹ ya wọ, ẹ ya giọ, because ẹ i fọ tẹ, ọnii ọkpa wa, ẹ i ho ni wa ta. Okay, wẹ ma vbe rẹn ta vbe odọ, wẹ ma vbe rẹn ta vbe odọ, rẹn ta vbe odọ, wẹ ma vbe rẹn ta vbe odọ. La baba, la. La baba. Ọ ma, khian zẹkpẹ, khian zẹkpẹ. I miẹn je. E Juliet Agbotan ne ọmwa ọkpa. Arua o. Na, wẹ ya peti wẹ do fi sọla ye, do a si di fi sọla ye ya o ni. Do fi sọla ye ya o, ifa do wẹ a si di fi sọla ye yọ. Ọfisi ẹyẹ, a ru nọ ru nọ rre, ọ bend, ọ bend erriọ yi. Wẹ gbe weave-on wẹ ladian, wẹ do mudia idagbo. Wẹ do gu Atiti guan. Wẹ mu egbe ni vbene ikhuo ni ke mu egbe ni, wẹ do gu Atiti guan. Itagbọn ọre otu nian. Avbe ekpe toto si ẹn ya dẹlẹ 1 euro 5 cent, 5, 5 euro, ọ ya dẹlẹ ukpọn ne u wẹ ya gu mẹ guan. Wẹ, mẹ ma, wa ya tae. Wẹ mẹ, okhuo ne ọ biẹ ne mẹ ye divorce letter, ọ ma rhie rre, ọ wẹ khiakhian. Wẹ vbo? Ẹ kpe ne wẹ biẹ na, wẹ divorce erha Kevin ra, emwi ne ọ rre uwa egbe. Erha Kevin ma rre vbene, ọ ma rre nẹ vbene a guan na vbe owa. Ọ ma rre ovbi Igbo, Ọbiageli, ọ ma rre Ọbiageli. Wa zuọ vbe ẹvbo ebo, ọmwa ne ọ ka vbe lovbiẹ ke ẹwe nẹ, e Frank Omozuo ne ọ gha lovbiẹ ke ẹwe vbe ọ rre owa, ọ na rhie dog nẹ ẹwe. Ọ gha rhie dog nẹ ẹwe, ẹwe gha so pẹ, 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 ọ ne uwẹ da kha wẹ ọ vbe gu mẹ guan na, wa sun wu. Ide ne uwa vbe ọ zẹkpẹ ban. Ide ne uwa ya khan wa, wa ma ji mwẹ o. Wa ma, wa wẹ ne ọ ma rẹn mẹ. Uwa salọ kua vbe ikpa ba. U na lẹ ye uwu ebiebi, u na gha gbe sẹsẹsẹsẹ Juliet, Juliet Edede. U na gha gbe sẹsẹsẹ. E Juliet ne ọ biẹ ni ikpia nẹ. E Juliet ne ọ biẹ ni ikpia nẹ, number 5 ọ khian biẹ na na. U na lẹ ye uwu ebiebi, u na gha gbe sẹsẹsẹ ne wa bọ mu a, unu a na sunu wu. De ọmwa agbọn wẹ khin Juliet, 5, 2 years or 3 years ọ gba na, ọ ma sẹtin biẹ ne Omozuo. Wa condemn life, wa condemn ẹnẹ sua ẹfua. Ne uwa na wiẹ wa vbe agbọn dede dan nọ so ya mwẹ. Lick my kpekus, lick my kpekus. Do lalu we, do lalu we. Vbene ọ vbe a lalu ni sẹ we. Vbene ọ vbe a lalu ni sẹ we, vbe Nigeria na gha lovbiẹ kẹ we. Ọ vbe da lalu wa ni san vbe ẹvbo ebo ne uwa sun wu. Wa ho, wa ju lẹ dagbotan. Ibu wẹ deba. Ibu wẹ deba. Una ya idre, I do kpe video wẹ. Irẹn gha kpẹe, obọ a du uwa gbe vbe na. Emwi ne a rhie ne ẹrinmwi, ẹrinmwi khian miẹn vbe na. Wa ye mwẹ orhian, a wa bu uwa. Ọdafẹn we, ọmọ zuọ ne ọdafẹn we. Ne ọ gha rhie dọgi nẹ we. Ọ vbe lovbiẹ, ọ lovbiẹ ke ọkhọkhọ, ọ lovbiẹ ke we. Ovbi ekia ne tuẹn ni, iran wẹ ọ vba la ni sẹ. Ọ vba la ni sẹ we. Owẹ ni a vba la ni sẹ, ekia ne tuẹn ni a vba la ni sẹ we, ọ vba sikan mu ẹwe suẹn so. Ọ rhie dọgi nẹ we ni, ẹwe ni suẹn so. Bẹ, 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 bẹ. Wa sun. Juliet ne sẹtin paint obọ paint owẹ, ọ da gu mẹ guan. Juliet ne sẹtin paint iyẹn obọ, ẹ sẹtin paint iyẹn owẹ, a gbe iwẹn dan, dirty pig. Ọ da gu mẹ guan. Egbe okhuo ne ọ condemn uwẹ, ẹ mẹ a, Osanobua mwẹ la o. Wẹ! Okhuo ne ọ biẹ ni ikpia nẹ. Ne ọ gbe uki sẹn, ne ọ gbe uki sẹn, ọ i na khin na wẹ, wẹ mẹ do mu. Wa, wa, u ma sẹtin, ne u ya marry, u ma sẹtin upgrade. You are too dirty for my liking. Come on, get inside, Juliet Agbota. Go and upgrade yourself before you go come and talk to me. Wẹ ne mwẹ weave-on, ọ ya viẹ weave-on, dẹ Destiny Bagua. Wa zagha, hello. A na khin na. Ọ na ma guan. Odi na khian. Ibẹbẹ na khian. Special charge na khian. Ne ma guan na. Odi vbe nọ. A wẹ odi ya wan fo nẹ vbe Germany, a ti iran ghi call live video. A wẹ odi ya wan fo nẹ vbe Germany, ti iran ghi call live video. Iye ẹtẹ mwẹ wẹ ma mwẹ a. Iye ẹtẹ mwẹ wẹ ma mwẹ a. Odi nọ, erriọ ta vbe uma. Odi wẹ ọre emwa na ra. Uwa salọ uwa vbe agbọn. Uwa wiẹ gua, ide ne uwa vbe ọzẹkpẹ ni fian video na, ilẹ, ya la office ni rrie. Ya la office ni rrie. Ya wẹ, ya la office ni rrie. Ibu uwa de vbe ọzẹkpẹ nẹ, wa bọ mu uwa vbe Juliet Agbọtẹ, Juliet Edede aro. Edede. Ọ lalọ ba, ọ lalọ esagiẹn, ọnii ọ gha, ọnii, o Juliet, ma be disgrace khin Juliet. Juliet, ma bẹghe u na dẹgbe do disgrace ọdafẹn, owu uwẹ rẹn nẹ wẹ ọ lalọ ọba, wẹ ọ lalọ ọba nọ. Owu uwa rẹn nẹ. U na do disgrace owẹ nọ, owẹ ne tuẹn, ọnii ọdafẹn uwẹ, ọnii ọdafẹn uwẹ, owẹ ne ghi 17 years, 20 years wẹ a diọn rẹn. U na do disgrace uwẹ, bu uwẹ rẹn wẹ ọ lalọ esagiẹn. Ọ na la, okpia ne ọ lalọ esagiẹn vbe uwu okhuo vbe. Ẹ wẹ mu ye owa na, u na wu rẹn wẹ ọ lalọ esagiẹn. Hey! Evba ne uwẹ te ye period le nẹ, wẹ do lẹ avbe black soap ne uwẹ le, wẹ ma ku uwẹ vbọ nẹ. Wẹ vba kpu, ekpu, ekpu, u na kpe esagiẹn nẹ. Esagiẹn ọ ghi ladian vbe uwu uwẹ, wẹ ghi miẹn period nian. Wẹ ghi miẹn emwi na na ne a vba tie ẹre, vbe vbe tie ọnii, period ne ọ ghi ladian vbe uwu uwẹ na, ọ si kpotokpoto. Wẹ vba ya gbe ma nẹ, u na ya la uwẹ black soap mu ne ọmọ zuọ ne ọ ghi rae, ọmọ zuọ i gha zuọ. Ọ ladian do a nene ẹmwẹ ubiegbe. E Julie lada, e Julie lada, ne ọdafẹn uwẹ gu guan nẹ, ọ ma ma sẹ wẹ. Ọ ma ma sẹ wẹ. Ọ ma ma sẹ wẹ Juliet Agbọtan. Wẹ ne ọ ya ghẹ ọtiẹn na sunu titi, titi, titi. Wa ye ne imẹ gbe kua ne u ya rẹn wẹ imẹ kia nọ big ọ. Mẹ lalu uhe nian, mẹ sẹtin mu wẹ, a condemned woman wẹ khin Juliet, condemned woman, okhuo ne ọ biẹ ni ikpia nẹ. Society, condemned woman in the society. Okhuo ne ọ biẹ ni ikpia nẹ. Condemned woman wẹ Bible, okhuo ne ọ useless wẹ Bible. God forbid, ya ya ru. Ọdayọn vbe mu, ọdayọn, ọ mu egbe uwa ni ye owa, okhuo ne ọ biẹ ni ikpia nẹ nẹ. Okhuo ne ọ biẹ ni ikpia nẹ, ọdayọn viọ uwa ye owa vbene ọdayọn mwẹmwẹ ne ẹrerre iran ma gba, vbene imẹ ye na nian. I do kun ivbi ẹrọ vbe ne ọ wa rrie five. I ra viọ gie ẹgbẹ mwẹ wẹ te egbe okhuo vberriọ mẹ a do rrie. God forbid o. Wẹ, Ẹgunmwẹ deghẹ iyeke, ẹgunmwẹ deghẹ okhiẹ. Ẹgunmwẹ deghẹ iyeke, ẹgunmwẹ deghẹ okhiẹ. Ọmọzuọ, wa sun wu na rhie Juliet ne ọ ma ọkpa ladian, Juliet ne ọ ma ọkpa. U na rhie ladian. Wẹ na, ọ na gha gbe sẹsẹsẹ ye wẹ re, a gbe iwẹn dan ni ne ọ ma sẹtin de vbe ivọn ye uhunmwu, ne ẹ gua fi isi ye obọ, fi isi ye owẹ. Okhuo, condemn woman in Bible gie ma mẹ. Over useless woman ne ọ ma sẹtin dọlọ owa yi, ne uwẹ giẹn esagiẹn esagiẹn. Ọ na vbe a gie wẹ ne odẹ wẹ u lala esagiẹn. Hey, okhuo ọsi ọmwa vbene erha mwẹ kha re, erha mwẹ wẹ okhuo ọsi ọmwa. Ọ na vbe a gie uwẹ ne ọ vbe deny nuẹn. Ẹ ne ọ vbe ladian wẹ, Atiti wẹ na miẹn wẹ ọ lala ọba, Atiti ẹ i to ghe. Ọ wẹ irẹn hẹn nẹ wẹ u ka lala ọba nẹ. Ọ rhie okhuo, okhuo ne ọ yọ ọmwa ye unu ni khin, a disgrace ni khin. A disgrace Juliet, a Juliet awọ ọkpa mwẹ, a Juliet ne ọ ma ọkpa, a disgrace u khin. Uwẹ de, Ọmọzuọ, ọ da disgrace wẹ. Ma bẹghe ẹghẹ ne ọ ka vbe guan vbe ẹghẹ ni, ọ wẹ de kia ne uwa ya ru ikhuo ya. De kia ne uwa ya ru ikhuo ya. E Juliet agbọn ọ ghi kọn sẹ. E ye vbe Juliet agbọn ta ladian lọsọ lada viẹ. Juliet agbọn ta ne imẹ na khama uwẹ wẹ, okhuo ne ọ ho uwa sẹ vbe ẹvbo uwẹ khin. Okpia ẹse wẹ a ta, wẹ a mu egbe ye WhatsApp group, ya tu okpia, okpia nọ, okhuo ne ọ gele rẹn ne egbe, ọ i ye ọdafẹn ọnrẹn ta vbe eke ne ọ ye. Na ọni ọ si ẹmwẹ na wẹ, ọni ọ si ẹmwẹ na wẹ condemn woman wẹ khin. Ọni ọ si ẹmwẹ na wẹ condemn woman wẹ khin. I ẹghota ebuwa dee, ebuwa dee.